Le voleur de Tints. Soren cligna des yeux alors que le soleil du lundi aurait dû se lever. Mais l'éclat doré manquait sur le sol de sa chambre à coucher. Les murs étaient comme du charbon et les draps comme de la brume. Il se demandait où toute la magie matinale s'était envolée. Il se précipita vers la fenêtre et écarta les lourds rideaux. Le jardin en bas ressemblait à une vieille photographie délavée. L'herbe n'était plus verte et les roses avaient perdu leur éclat. Un silence gris et immobile s'était installé sur toute la ville. Près du portail du jardin, quelque chose de petit s'agitait. Un caméléon étrange portant un grand sac à dos en cuir. Il était vif et agile, se fondant parfaitement dans les ombres. Partout où il passait, la lumière semblait simplement s'évanouir. La créature s'approcha d'un pissenlit d'un jaune éclatant. D'un coup sec, le jaune s'envola dans son sac à dos ouvert. Le sac bourdonnait et brillait d'une brillance tout juste volée. Le voleur rit doucement et commença à marcher vers le parc. Soren se tourna vers son bureau où attendaient ses crayons. « Nous devons sauver les couleurs », murmura-t-il à la boîte. Un seul crayon roula vers l'avant, d'un rouge vif et audacieux. Jasper était prêt à mener la mission de sauvetage aujourd'hui. Jasper se tint fièrement debout sur le plateau du bureau. Il était pointu et solide, épargné par ce voleur de grisaille. « Suis la piste de la matité », semblait dire Jasper. « Là où il n'y a plus de couleurs, c'est là que nous irons. » Ensemble, ils marchèrent dans ce monde monochrome. Ils passèrent devant des balançoires grises et des banternes. Jasper laissait une minuscule étincelle rouge sur chaque caillou. Ils suivirent le chemin du caméléon à travers tout le parc. Ils trouvèrent le voleur se reposant sous un chêne géant et pâle. Son sac à dos était si lourd qu'il manquait de le renverser. Il semblait fatigué de porter toute la vivacité du monde. Chroma soupira, serrant son sac rempli d'arcs-en-ciel volés. Jasper n'attaqua pas. Au lieu de cela, il commença à dessiner. Il traça un cercle de pourpre éclatant tout autour de l'arbre. La ligne rouge brillait comme une étreinte chaude et protectrice. Le caméléon cligna des yeux, surpris par cette lumière soudaine. Soren s'agenouilla et regarda le voleur droit dans les yeux. « Pourquoi as-tu pris tout le bleu et tout l'or » demanda-t-il. Chroma chuchota que sa propre vallée était devenue cendre. Il voulait seulement ramener de la beauté dans sa maison. Soren fouilla dans sa poche et sortit un petit cadeau. Il donna au caméléon un tout nouveau jeu de bâtons de couleur. « Tu peux créer ta propre beauté, » dit Soren avec gentillesse. Chroma sourit et ouvrit la fermeture du lourd sac à dos. Les couleurs jaillirent comme une fontaine de lumière sauvage. Le lundi redevint éclatant, du ciel jusque dans la mer. Soren et son ami regardèrent le monde redevenir doré. Le voleur gris était parti, mais l'art ne faisait que commencer. The Thief of Tints. Soren blinked his eyes as the Monday sun should have risen, but the golden glow was missing from his bedroom floor. The walls were like charcoal, and the sheets were like mist. He wondered where all the morning's bright magic had gone. He hurried to the window and pulled back the heavy drapes. The garden below looked like an old, faded photograph. The grass wasn't green and the roses had lost their blush. A silent gray stillness had settled over the entire town. Down by the garden gate, something small was scurrying. A peculiar chameleon with a large leather backpack. He was fast and nimble, blending into the shadows. Everywhere he stepped, the light seemed to simply vanish.
The creature reached for a bright yellow dandelion. With a quick zip, the yellow flew into his open bag. The backpack hummed and glowed with stolen brilliance. The thief laughed softly and moved toward the park. Soren turned to his desk where his art supplies sat. "We have to save the colors," he whispered to the box. A single crayon rolled forward, bold and bright red. Jasper was ready to lead the rescue mission today. Jasper stood upright on the wooden tabletop. He was sharp and strong, untouched by the gray thief. "Follow the trail of dullness," Jasper seemed to say. "Where there is no color, that is where we shall go." Together, they marched out into the monochrome world. They walked past gray swings and colorless benches. Jasper left a tiny red spark on every pebble they passed. They followed the chameleon's path through the park. They found the thief resting beneath a giant, pale oak. His backpack was so heavy it nearly tipped him over. He looked tired from carrying all the world's vibrance. Chroma sighed, clutching his bag of stolen rainbows. Jasper didn't attack. Instead, he began to draw. He spun a circle of brilliant crimson around the tree. The red line glowed like a warm, protective hug. The chameleon blinked, startled by the sudden light. Soren knelt down and looked the thief in the eye. "Why have you taken the blue and the gold?" he asked. Chroma whispered that his own valley had turned to ash. He only wanted to bring some beauty back to his home. Soren reached into his pocket and pulled out a small gift. He gave the chameleon a fresh, new set of coloring sticks. "You can create your own beauty," Soren said kindly. Chroma smiled and unzipped the heavy, stolen backpack. The colors burst forth like a fountain of wild light. Monday was bright again, from the sky to the sea. Soren and his friend watched the world turn back to gold. The gray thief was gone, but the art had just begun.